Tumi nengér funda fua. Ar sanan no das, eçé guru hon ma. Tumi nengér funda fua. E miula nengér funda fua. Eçé mat, eçé mat. Tui beça hono guruf no, tui, tottú guruf asé, tor guruf óiye de, giya bagi, tui mob bagi. Tui hono guruf no, eçé Rohingya koumor hono gurufor nam no goris. Cúdu gurufor ikká saiyóre boi táile no óibo. Fottí ekzonottú jihátor moidanot lama foribó. Noóile ekkán hotá monot raikkó, sára zibon dec sára táa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, bái ókkol? Beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así bái ókkol. Onora cómot bái ókkol aijjó beci zoruri message loi házir óiyi bái ókkol, lori filli baijja duniyan. Bái ókkol, last minute video saiba, onorattú bála laibo, alhamdulillah. Aijja news. Aijja tarík ede bái ókkol 2 tarík, 2 tarík, 1 mac, 2 mac, 2026, alhamdulillah, bái ókkol. Video like, comment gorí diba, saiba video share gorí diba bái onora. Video akér foijjonto saiba, aijja news yián onora beggún share gorí diba. Bái, hotá lamba no gorí, tale video shuru gorí onora samne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár Ruáing decór goyur bái boin ókkol, tuáñra Ruáing decór president Balil Awaz, omottó 2027 or election or campaign or mazé, Ruáing fura decór mazé election or campaign solar. Añí tuáñra Ruáing decór president Balil Awaz, same tuáñra ó jazba sair, ze jazbat loiyóre tuáñra añí Balil Awazore 2026 1 tarík Januarir mazé Ruáing People's Party re zingla gorí vote diyó, e jazbat yián emottú yó sair. Añí tuáñra Ruáing decór president Balil Awaz. E election or mazé añí saidike añí nizor Ruáingor awamottú, amottú 99.99% giyé de time ot dikká amottú diba buli acá ummid gorí ore, e ummid loi ore amottú Ruáing decór mazé election or campaign cúru gorí félaiyi. Añí Ruáing decór dil janbaz bái boin ókkol, añí zogói, añí zogói, moidanor mazé añí zogói. Election or time amottú aigiyói. Ruáing decór torokki goríbar amottú time aigiyói. Ruáing decór awamor torokkir time amottú aigiyói. Tuáñrar torokkir tamam takot íba tuáñrar átor mazé, tuáñrar votor mazé. Ótte zette tuáñra Ruáing People's Party r leader Balil Awazore vote diyóre tuáñra nizor Ruáing decór president bonibálla mouka diba. Acá gorir añár Ruáingor janbaz awame, deler awame, Ruáing People's Party leader Balil Awazor hotáre buijjó buli. Eddur mazé aijjar campaign céc ór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Ruáingga koumor Ruáing dec zindabad. Añára Ruáingga koumor Ruáing dec zindabad. Añára Ruáingga koumor Ruáing dec zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Háiye hotá ziín hoiyé, íin fúniyaré báiyain ókkol, mottú kissú hotá hoitó mone hoódde fura Ruáingga koumoré. Ruáingga koumoré ze ze zulúm goijjé, iín honikka basi nofaribó. Honikka basi nofaribó. Bormá sorkar óti, militeri óti, Mog bagi óti, ar Mog Buddhistor fúañti añárar koum hodún boniyaré, boniyaré, boinna gín no, boniyaré, zine NVC card loiyé, Zine Bangali card loiye, zine dase Bangladecor nisenati dóriyore baár decót dáiye. E héçe bútottu zedún zedún maincé Rohingya koumore zulum goijjé, Mog loi mili, military loi mili, honikka basi no faribo. Basoni nái. Étalla hoói de báiyain ókkol, barbar, barbar hoói. Ó báiyain ókkol, age koumiyot zuro, age koum bono, age añára Rohingya boncó boni. Añára zeto mazé zora batot loi giyói goi, ya añárattú feñçai, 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 añárar koum hoçé hoçé asé, iín bekkúne añárattú ekkattá goríbar okto óiya. Ekkattá gorí Allar hókum nobir torika zendilla asé, bálair rasta dahón, buraittú rukón. E iínor mazé ham study goró báiyain ókkol. Baade somaj banaibar kucíc goró. Yían Allar hókum nobir torika. Rosul sallallahu alaihi wasallamor woktór mazé iín añára bicí fúnir, iín molla alem ókkolottu bicí fúnir, beca bicí dorosor mazé fúnir hotá iín. Iín añára decór mazé gura gura accílam de, tuáñra iín añára no fúniyo, añárar koumore iín goittó yó no de. Yían ki? Ek lombor somaj Cék al Gabila. Cék al Gabila mazé masalan dóro, añárar farar mazé añcthowan nowan fara asé dóro. Añárar Háñcuratar mazé dóro masalan nowan fara asé, añcthowan fara asé, háñttan fara asé. Éçe dui fara mili, tin fara mili, zeçé masalan manúic hom ó, héçe tin fara mila foribó, zeçé manúic bec ó, héçe dui fara mila foribó, zeçé manúic aró bicí ó, héçe fara uggúa mila foribó. Buijjó né hotá? Masalan, háñt fara loiyóre, no fara loiyóre, masalan, somaj óiye de sairgúa. E sairgúa manúic iín imandar ówa foribó. Maru, farathi, misá, zútha, batfari, zaniyaré no manon, siniyaré no sine fán gorí tákon, Kuranore foriyaré maáni buziyaré uldha buzái don, endilla no. Imandar, mumin uggúa manúic somajor lidar bana foribó. Sairgúa ó fañssúa ók, fara hísab loiyaré. Tóile héndilla gorí somajore bana foribó. Somaj íbaré ki hoó de? Arbir mazé Cék al Gabila hoó de. Toi yahá hínti fuain ókkol, basá basá fuain ókkol, añárar fuain ókkol, añárar báina ókkol, báifutain, nojuwan ókkol, 25 bosór, 20 bosór, 22 bosór, 30 bosór, endilla endilla bahádur bahádur fuain ókkol, ei fuain híinottí fouj bana foribó. Fouj boniyaré tána bana foribó. Tána banaibó de héçe, tána yíanor mazé fuain híine fara yíanoré sómolibó de. Sairgúa somajor lidar hoiddé sairgúattí héndilla aró híyattu aró kabel óde híinoré héndilla kurt bana foré, adalot bana foré. Buijjó né hotá? Ei sistem híbar mazé aiyón sára Rohingya koumor azadi nái. Hotá yían dilo demak ot golai rakíyo. Añára zodi Rosul sallallahu alaihi wasallamor hókum loiyaré, Allar hókum, nobir torika, Rosule hókum goijjé de, Rosule yó fúnai diyé de, híyanoré ki, híyanoré de, añára Rosulor order ene hoi fariyum. Allar nobi mana goijjé, endilla no goijjó, endilla ekko hotá nani bera hókum óiye de, hókum hoó de diye. Tóile Allar hókum, nobir torika. Allaye ziín hókum goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame dabi dóriyaré ummot ókkolóre boyan gorí diyé. Bilkúl ham iín no goríba, misá hotá no hoibá. Éçe bicí ainné de hotá honnán? Misá hotá. Misá hotá abodon hoi no faribá, misá hotá mazé Allar laánot, Allar malaika ókkolor laánot hoiyé de. Etolla hoiddé, ei Cék al Gabila zibá asé, ibá banon sára Ruáingga koumor azad nái. Ruáingga koum cánti no faiyum añára. Añárar bútore ódode, añárar farar mazé, añárar zagar mazé ódode militeri aibó, Mog aibó. Te Mog ín aái no fare fán añárattú Cék al Gabila bana foribó. Añárar zagat de añára hókumot goríyum de, añárar farar de añára sóniyum de. En hoiyóre rasta híinot za foredde yá, báiyain ókkol. Eçé dalali gorá, misá hotá hoó, thoçi noçi gorá, íin boóut goijjé, añárar koume boóut goijjé, híinottí Allar waste ki ói zagói? Selendar ói zagói, báiyain ókkol. Toba gorí félo, za goijjó goijjí, goijjí de híte yó, no gorí de híte yó, bekkín cámil ói giyói, añára ezzon hóraf óile bekkín hóraf, ezzon gom óile bekkín gom, héndilla uggúa hotá nái né? Te yá yó, za goijjí goijjí, aññí no goillé yó goijjí. Goijjé de hé báiyo ók, no goré de hé báiyo ók, bekkúnottí Allar rosíre mozbut gorí dóri, somacore bano, elakare bano. Ziyánor duara zalem ókkol farat góli no faribó, somacot góli no faribó. Añárar farat, añárar somacot gólite siyarmen zibá asé, íba umda hoó de eçé Arabir mazé. Umdar ejazot sára tánat uddúa manúic farat góli no faribó.